neli nangthan thi ta un-e, nangthan nangkokpo. Penan do-etlo. Amatsi kele ke Kaziranga. Kardom Karbi Anglong. Kadokave tame mesen lang boho. Pini neli labangso video kesemar ibang lahenlo je. Malom penang an social media along putame news channel ma newspaper along tame itum ketheklong. Inut asopi ingbodet pen ajok asarpi abang penang an asopi abang kachinghon pen ajok ningduk pensi chinglu charna pensi asopi abang kachiri. Laso video nangtum tame ketheklong tahai po. Lapen ke newspaper along, kado news channel along tum theklong tahai po. Lasi pini tame labangso video through pen kepaselam ibang lahenlo je. Laso asopi aphan theklong abang aling pusitame nangtum than pachini pontha. Neli labangso neli channel description along nangtum aphan kadokave details alam, a village address kadokave, a phone contact number kadokave dak neli pilaplo. Nangtum theklong abang aling pusitame labangso contact along nangtum contact iknon. Lapen ke non alangtum labangso voice recording atum kachingki details koson koson ma labangso alam itum arju pon nang ante. Ning kedun non. Aju bang ta, ne megang thekthek, ne sama chingtung ta, ne kelang kang ita teng. Kalilo, kalilo tai. Netum penang an rilo, penang an lo newspaper kadokave pen ta longlo, lasi a photo abang. La neli number along WhatsApp along ta nang send tha. Oi, nang send ikpo. Ke oso a character kosonson lo, kedam kiju kosonson. Aphrang pen ason dang nang chingki chethan ason chingki pijoi pijoi do ma ave. Oso character ke. Neli nangthan thi ta un-e, nangthan nangkokpo. Penan do-etlo. Amatsi kele ke Kaziranga. Longkoi Tisso arong si kele, Teron he. Ante nelitum adung lo tai lake Kaziranga pulo tangte. Longkoi Tisso arong, apenan amen ta Tushar Teron pu. Amat ingke matric pass lo, lo charliji pura, ne hem dolo, ma college ta dunlo, jatlo he. Amat ke oso ta, penang ke BA first year lo. Charlidun ta. Amat ke, koson pen ne jo, kojardun lang ko amat, hem abang ke chet lo ti. Oso character ke ne ke mesen. Oh. Penan ke kedotang lo, jatlo di? Penan ke do-etlo, aso te lo, chetan lo. Penan so dak hem nangdun rapchom lo. Anke ne ta ne phli abang avedet amat, ajo pitang pitu pasai pasui ne, ne sopi kong-er kejot mo akleng dak Dokmoka si nangkele. Amat neli ta dak si vangjuilo, laso aphi pitang chipu pasai pasui ne, seta neli sopi kedam ahut ke aning arong chen. Kojardun lang pai pu amat. Vangvedetlo, amatsi ne abang ke. Majok aphan ta neli koi kedetlo. Amat bojardun lang pai pu ma vangvedet, amatsi ne anuttin ta news pe ne hai chipi pudet ke. Morni si khobor nangchipi ne ne pulo. Police along an ta ne missing report chipi damlaplo. Longvedetlo. Lasi ne non ke chiningrilo, ne Longkhai Bongkok Tisso EM aphan ta. Lasi ne neli Dorsing Ronghang aphan ta neli non chiningrilo, lasi. Ne punu Ante hala. Neli aphan ta neli non chiningrilo, nangri pidun ta pulo. Ante hala achor abang chiri ma chirire? Achor abang chiri, chiri te ne, neli chini te na hem pidun pon. Langvetlo. Photo nang send tha klarchen, klarchen he. Chok, chok pai. Oh, iti. Chok, ipak bak tame. Anke hala dak address kadokave nangtokdun jir tha de. Oh, oh. Penan lason hadak kili, lason hadak lason, asomar an ma nanglitum address kadokave nangtokdun peme tha. Oh, oh, oh. Lasi neli pirthe angkang nelitum aphan ta ne nangtum aphan ne thanlo pini. Nesopi ta nangchibon, nangchibon. Nesolai abang ta nangchipike. Mo-arnisi ke nangchipike. Chepathiri pai nang dong, ne nangning oi sitame nangchepathiri. Ne nangphan bi-ek, ne nangcholam nangpo, ne nangchepathe nangpo, nang jongsi chepathe non pulote, nang kopi apot pensi hem pen damji ma? Nang bojar dunji pusi nang kedam. Ne kaita news kipi ajar jita. Arnisi nangpo nangchikuri ne. Pusi news answer kipi. Ne police along ta ne report pidam-etlo. Howraghat ta ne report pidam-etlo, neso pen, neso bojar kedun hem pen, hem vangvedet tisa. La-an la-an arni lo pini nangphan nangchiridun, ne ha Guwahati an ta ne nangphan nangchiridun, Hojai Nagaon an ta ne nangphan nangchiridun. Ne kecho thekthe, cho thekthe lo pai, nangphan nangchitum si ne kechipo, ne kechilangpo. Pai nangpo nangchikuri noi, no, ne nangchitam ne. Nang kopi ma nangning ning lo pai. Ning pai. Pirthe amonit atum ta nephan nangrap ta, laso news langra. Laso news langra nephan nangbor along nephan nangkuri ta, nephan nangthan vek ta. Gas atum sitame, kethe keding atum sitame, arleng kethe atum an sitame neso aphan nangkiri pidun aphan nangcherap dun noi. Cherap ai lo. MLA sir ta nephan nangcherap dun noi, ne sir pachok lo. Nelong hai apot ta nangcherap dun noi, apot so yen ta nangcherap dun noi. Ne pura pura kiling yen ta nangcherap dun noi. MLA Dorsing Ronghang ta nangcherap dun noi nephan. Ning oi. MLA atum an ta nephan nangcherap dun noi. Ne police an ta ne report Pidan-etlo. Kanak lo, pithekthedetlo. Majok Facebook ke kini misi hon. Bojar dunji pai, phone adan dunlo. Last December, Christmas Day, 25 arni. Hala din la ne news chipipe, ajat de sitame. Neke. Nangchibon, nangchibon, ne chonghonglo, chonghonglo, ne chothekthe, duthekthe. Ajo ta ne pangthang, pangthang. Ta ne sukan ne chematha lok lok lo ne. Chimili ne aphan chinghon pa. Ai nang ne so kini si. Laso news lang kelang kani panang rabek ta. Kethe atum, keding atum, lagi te atum, an sita ne panang rap mo ne nang chiningrilo ne chelong thekthedetlo ne sopa.